golek pikatan coy. Pemula dapat satu. Itu panggarus. Dapat satu. Pemula. Loro, Bra. Loro. Dapat dua. Mantap. Delok Min. Dapat. Oh, dapat burung pikatan coy. Apa iki? Mana apa iki? Ini burung kemade. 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 Sip. Wah, kayak sak suwiwine Min. Ini dapat lagi satu nih. Mantap dulur. Tuh angel iki. Tuh angel iki Min. Yo. Sikile apa ulune iki? Ulune. Wah, dapat dua. Pindah posisi kayak ini. Atau aduh, gak kena manuk kena wonge iki. Dapat dua. Dua. Walah numpuk. Nah, ini tadi hasil dari mikat kita. Ya. Dapat 2 burung. Aku nggak tahu burung apa namanya. Jadi maaf. Dan teman saya masih di sana. Tuh dia lagi nyetel MP3 ulang buat pikatan burung selanjutnya. Oke. Halo. Dapat dua. Ini dapat 2. Nih. Kita dapat 2 aja. Ya. Menunggu proses untuk dapat yang baru. Nah, posisinya. Itu burungnya tuh masih loncat-loncat. Ya sambil nyantai sambil rokokan juga boleh mas. Nih. Rokok wis Min. Oke guys, kita pindah tempat karena nggak dapat dari tadi nunggu. Waduh, Dapat lepas nih dulu. dapat lepas gara-garanya nih. Sorry nggak kelihatan, kotor nih. Nah tuh kotor tuh. Nah terpaksa kita pindah tempat. Kita masuk ke pedalaman lagi. Ngikutin suhu Master Amin Darmawan. Kita mah ngikut aja coy. Kene nih. Oke, kena satu lagi, guys. Kita dapat satu. Guys, dapat burung kemade lagi guys. Kemade. Guys, burungnya kecil tapi unik guys. Unik. Ada. Jangan gini, jangan terbang kamu. Nanti kamu saya cubit kamu. Mati cubit coy. Ini
Ampun, gede. Ayo guys, mulai lagi guys. Kita mulai lagi. Ikat guys. Ikat. Wah, dia menyucuk-nyucuk guys. Sangat kerang sekali guys. Meskipun kecil. Menyucuk-nyucuk jarene wong. Ini guys. Ini. Nih, kayak gini nih harganya nih 20.000 per ekor. Kalau 10 udah berapa? 200. Oke, kita nunggu lagi hasilnya nanti kayak gimana lagi. Oke, pantengin terus. Oke guys, setelah menunggu lama ternyata nggak ada yang masuk lagi. Kita pindah tempat lagi. Sabar dulu guys. Oke, kita akan pindah. Jangan kemana-mana. Tetap yang satu ini. Oke teman-teman, berhubung nggak dapet cuma 2, sebenarnya dapet 4, cuma yang 2 udah dibawa pulang oleh Mas Amin. Loh, nyapu gimana iki kok ngene iki? Anu, tiara. Woi. Oke, kita pulang dulu ya. Oke, sampai di sini dulu. Thank you udah nonton. Jangan lupa like and subscribe. Oke.